Yoo, bɛ diema raalɛ Queen of Nzemaland yɛɛ bɛlɛtie la. Na nwɔhoa ɛka, mebava nase kpole kpalɛ mɔɔ ɔnlɛ awieleɛ la, meava meamaa yɛ tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa. Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la, Nzema maanle se bɛda wɔ ase na bɛyɛ wɔ mo. Na bɛdwenle mɔɔ ɛlɛyɛ wɔaboa Nzema ne anwo la a, bɛnde ɔ bo. Tumivolɛ, Nyamenle yila wɔ, na ɔmaa ɛ nyi ɛhyɛ. Nwonlomɔ ɛka, bɛ diema raalɛ Queen Elizabeth, edwɛkɛ ekyi bie yɛɛ meba meaha meahile yɛ papa Armah Kofi Buah, nee yɛ maame Affo-Toffey, nee yɛ diema nrenyia mɔɔ vi ɛvaloɛ Dwula la. Bɛdendɛ dɔɔnwo ne ala. Na medie medie a, ɛdendɛlɛ mɔɔ bɛdendɛ la, yɛ kɛ pressure bie yɛɛ bɛva bɛdendɛ a. Na ɔnvi bɛdabɛ mɔ nu bɛ ahonle nu. Nzema, yɛwɔ amaneɛ nu o. Nzema ɛlɛte monle. Nzema ɛlɛsu kpalɛ hihihi. Mɔti sɛ yɛlɛka Nzema edwɛkɛ a, anrɛɛ bɛmaa vem ɛrɛla nuhua. Sɛ yɛlɛka Nzema ne anwo edwɛkɛ a, wɔ nsisilɛ mɔɔ bɛlɛsisi yɛ la a, anrɛɛ bɛmaa vem ɛrɛla nuhua. Yɛ kɛ kɛmɔ bɛgyi la, bɛlɛka edwɛkɛ ne. Noko akee yɛ kɛ pressure la bɛ nwo zo, anzɛɛ bɛlɛforce bɛ kɛ bɛdendɛ yɛɛ bɛlɛdendɛ a. Bɛmaa mɔɔ kɔ ye zo a, na Nzema yɛwɔ amaneɛ nu. Nzema yɛwɔ zunlɛ nu. Ɛnea gyima mɔɔ wɔ yɛ sua zo, mɔɔ menli lɛfa yɛziezie bɛ sua zo, na yɛmɔ mɔɔ gyima ne wɔ yɛ sua zo la, yɛlɛsu, yɛlɛkye hɔne a, ɛnee ɔyɛ alɔbɔlɛ. Na zɛhae debie ye hanlɛ ne, ɔnle koonwu koonwu koonwu, ɔle ndinli zo. Mɔti sɛ kenle fofolɛ bɛlɛba bɛaha edwɛkɛ mɔɔ fane nzisi mɔɔ bɛlɛsisi Nzema la a, melɛsɛlɛ bɛ, bɛmaa mɔɔ ɔyɛ kɛ awie yɛɛ ɛva ɛzoa bɛ. Mɔti ɛhanlɛ muala bɛlɛka la, ɔnhyɛ da, ɔnvi bɛdabɛ muala ne bɛ ahonle nu. Sɛ ɔvi bɛ ahonle nu a, yɛ papa Armah Kofi Buah, ɛnee ɛle Minister of Energy. Meha kɛ mekɛ mɔɔ bɛvɔ bɛziele zolɛ la, anzɛɛ mekɛ mɔɔ Ghana Gas ne ra 2012 ne la, yeangye biala yɛɛ bɛyele wɔ bɛvi zolɛ. Meha ye zɔ. Na emomu, mekɛ zɔhane dedee mɔɔ yɛadwu kɛkala la, ɛvolɛ nyɛ yɛwɔ avinli a? Anrɛɛ tɛ edwɛkɛ ɛhanlɛ yemɔ a le ɛnɛ, anzɛɛ anoma. 2012 dedee mɔɔ yɛadwu kɛmzɛ la, mekɛ wɔ nu kpalɛ. Na anrɛɛ tɛ yemɔ a le ɛnɛ. Mɔɔ bozoma a, yɛ kɛ nhyɛ bie yɛɛ bɛlɛhyɛ bɛ mɔɔ bɛagyinla kɛ bɛlɛtendɛ a. Bɛtendɛ a bɛdendɛ tumi zo, anyebolo zo. Ɔsiane ti a le kɛ Ghana Gas mgbanyima mɔɔ bɛlɛdi Nzema awu. Bɛlɛfa Ghana Gas ezukoa bɛaziezie Akyem. Bɛlɛfa Ghana Gas ezukoa bɛaziezie Kumasi. Bɛlɛfa Ghana Gas ezukoa bɛaziezie Accra. Anoma azi mɔɔ yɛ papa Kennedy Agyapong ra la, ɔlɛyɛ ninyɛne wɔ ye sua zo. Na Nzema sɛbe taflakyɛ yɛnle menli a, yɛle menli? Mɔti sɛ bɛwɔ arane nu a bɛdendɛ bɛmaa mgbanyima mɔ anwu ye kɛ Nzema noko yɛda noko yɛle menli. Mɔti bɛtendɛ a, anrɛɛ bɛdendɛ tumi zo, bɛdendɛ yɛ anyebolo zo. Na Nzema, yɛwɔ nvɛlɛ nu. Yɛwɔ nvɛlɛ nu. Asoo yemɔ gyima wɔ yɛ sua zo. Mgbavolɛ nyia bie nyɛ na mbɛlɛra nyia bie ayɛ. Mgbanyima bɔbɔ kenle ne bɔbɔ mgbane yebɔ bɛ. Na sɛ nyane kpole ɛka mɔɔ Nzema ɛlɛfa nuhua la, na sɛ bɛbagyinla bɛaha edwɛkɛ bɛamaa yɛaha anwonle a, ɛnee bɛgyi ye koonwu, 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 koonwu. Ɔwɔ nuhua zo kɛ egya Armah Kofi Buah, sɛ senle tɔ Adoabo a, ɔbayela sua ne amuala kɔsɔɔti, ɔwɔ nuhua zo. Na emomu tɛ yeha la le ɛnɛ. Ghana Gas start kɛ bɛsisi Nzema la, tɛ yemɔ a le anoma ne ɛnɛ. Ɛhye ti mɔɔ melɛka la le kɛ, sɛ zɔhane mekɛ ne amuala kɔsɔɔti, nzisilɛ mɔɔ bɛlɛsisi ye bɛannwu ye, na mekɛ ɛka bɛnwu ye a, bɛtendɛ, bɛdendɛ tumi zo, bɛdendɛ mrenyia zo, bɛdendɛ nyinli zo. Maa bɛtendɛ bɛtɛɛ, ɔba zɔhane bie a bɛnea a bɛba kɛ ɔyɛ kɛ amuala ne, ɛdɛnwo edwɛkɛ mɔɔ bɛgyi kɛ bɛlɛka la, ɛde kɔ anwosesebɛ biala anu nu a. Sɛ nyebolo na ɛlɛka edwɛkɛ wɔahile awie a, ɔnwu ye kɛ nyebolo ɛlɛka edwɛkɛ wɔahile ye. Sɛ debie ɛlɛgyegye wɔ na ɛlɛtendɛ a, bɛnwu ye kɛ debie ɛlɛgyegye wɔ. Ɔmmayɛ kɛ bɛzoa bɛ, anzɛɛ bɛlɛka, kɛmɔ Nzema ko yɛlɛdwazo mɔɔ bɛlɛtendɛ bɛlɛka kɛ yɛ Nzema mgbanyima wɔ ɛkɛ yɛɛ bɛnli bɛmaa Nzema la ati, yɛɛ bɛbaha bie a. Sɛ ɔba zɔhane a, ɛhanlɛ ne ɔle dɔɔ. Mɔti bɛhenha bɛ nwo na Nzema ɛlɛnwu amaneɛ. Bɛlɛfa yɛ agyapadeɛ bɛava bɛaziezie awie mɔ maanle zo. Yɛlɛ mgbanyinli wɔ arane nu, bɛngola tendɛ. Bɛtɛnla ɛkɛ dedee yɛɛ adwukenlezu na bɛahola bɛaha nzisi mɔɔ bɛlɛsisi yɛ la anwo bie. Ye ɛhanlɛ tɛ mraalɛ mɔɔ bɛgyi ɛkɛ mɔɔ bɛlɛka la o. Ɔle ndinli zo. Sɛ bɛbɛbɛlɛ kakula na bɛaha ye paano. Na mekɛ zɔhane yɛzie o, mekɛ ɛka mɔɔ yɛwɔ nu a, bɛmmɛbɛlɛ kakula o, na bɛaha ye paano. Ɛfa anyebolo zo yɛɛ ɛfa ɛdi ye paano. Ɔsiane ti a ɛkɛ ne mɔɔ ɔlɛku wɔ. Kakula mɔɔ ye paano mɔɔ ɔlɛdi la ɔnzɛ ɛdi, ɛse kɛ ɔha bɛte a mɔɔ kyɛkyɛ. Ɛkola ɛkpodi bie, ɛda ɛdi. Ɛkola fa ndinli zo, ɛfa ye tumi zo, ɛdie bie ɛdi. Yɛde yɛdayɛ yɛ agyapadeɛ menli ɛlɛfe, yɛngola yɛnga nwolɛ edwɛkɛ, yɛba yɛaha, ɛnee yɛagyinla yɛ mɔɔ tobe, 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 tobe. Yoo. Nzisi mɔɔ sonla ɛlɛsisi wɔ mɔɔ ɛbɔ ha bie la, ɛbɔ ahoto akpakyɛ la anaa? Nzisi mɔɔ sonla ɛlɛsisi wɔ mɔɔ ɛbɔ ha nwolɛ bie la, ɛbɔ agyinla wɔabɛlɛ nwo aze ɔ? Yoo. Edwɛkɛ ɛka bɛka ye ni, yɛ papa Mako Fubo, bɛdendɛ kɛ mrenyia zo. Yɛ maame Affo-Toffey, ɛradane kpalɛ. Tendɛ kɛ ɛradane mɔ yɛwua mma, na ɔnyia ezukoa ɔnlea bɛ. Na gyima wɔ sua zo ɔkpondɛ gyima bie yɛayɛ yɛava yɛanlea ɔ mma na ɔnyia. Tendɛ zɔhane. Na Nzema yɛ bolɛ ɛlɛte. Koyɛlɛ ɛnle Nzema. Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la, yera kɛ yɛ muala kɔsɔɔti yɛka yɛ nwo yɛabɔ nu na yɛayɛ ko, na yɛ nwo ayɛ se, yɛagyinla na yɛaho yɛalie Nzema. Na yɛammaa kɛ ɔba yeakpa awie. Ɛnea Otumfoɔ, ɔlɛ tumi bɔbɔ asɛ ɔtɛla Akufo-Addo. Nzɔne ati ɔ, Nzandelɛ bɛha bɛ nwo bɛbɔ nu a. Mɔti nzisi biala ɛnrɛhɔ zo wɔ Nzandelɛ, na yɛmɔ yɛ Nzema, mgbakye mgbakye. Yemɔ rale Kunzu, yemɔ le nwane, yemɔ yɛ zɛhae, yekɛ yɛ dedede mɔɔ ɛnɛ bɛlɛsisi yɛ. Anrɛɛ yɛ nenya Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ lumua la, ahonde wɔ dwulu baza mɔɔ ɛnɛ nwolɛ yɛ kɛ vinde wɔ Nzema azɛlɛ zo la, anrɛɛ yɛdayɛ Nzema yɛnni hyia. Tɛ nwolɛ edwɛkɛ yɛɛ bɛagyinla ɛkɛ mɔɔ bɛlɛka la o. Bɛka edwɛkɛ bɛha ye tumi zo. Bɛha ye anwosesebɛ nu. Bɛmmamaa mɔɔ yɛ kɛ asɛ bɛlɛforce bɛ, pressure bɛlɛfa bɛmaa bɛ, mɔti bɛbaha bie a, kyɛkyɛ. Bɛmaa Ghana Gas mgbanyima mɔ, anzɛɛ arane nwu ye kɛ Nzema yɛdayɛ yɛle menli. Bɛdendɛ tumi zo. Na ɔyɛ alɔbɔlɛ somaa, ɛnea kɛzi mɔɔ yɛdayɛ sua zo Nzema, mɔɔ agyapadeɛ vinde ɛkɛ ne, mɔɔ mraalɛ ne mgbavolɛ lolua nuhua. Ɛkɛnwu ye la ye kɛ se ɔtu adenle yeara Abulokyi, anee ɔlolua Libya, anee yewu. Ɛkɛnwu ye la ye kɛ se ɔtu adenle yeahɔ Abulokyi, anee yeva Tunisie, anee ɛlɛne wɔbutu ye, anee yewu. Nzɔne ati ɔ, wɔabɛlɛ mɔɔ gyima wɔ yɛ sua zo, bɛdendɛ tumi zo. Na bɛgyakyi bɛtɛ mɔɔ bɛagyinla ɛkɛ mɔɔ bɛlɛtendɛ la, mɔɔ bolɛ ɛlɛte. Menli ɛlɛsisi yɛ. Awie ɛlɛsisi wɔ, ɛse kɛ wɔahile kɛ ɔlɛsisi wɔ a, wɔgyinla. Yɛɛ ɛlɛka ye bɛtɛ. Na kɛsi na ɔdɔmɔ ne nwo ayɛ se, na yɛnwu ye kɛ ɛwɔ alɔbɔlɛ na ɛwɔ nyane nu ɛ. Oo, oo, Nzema, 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 yɛha amozi somaa. Nzema yɛha amozi somaa na yɛhenha yɛ nwo. Nzema yɛha amozi somaa na bɛmaa yɛdwazo yɛdendɛ. Na yɛtendɛ yɛbawu, yɛandendɛ yɛbawu. Boni a ɛlɛkɔ zo wɔ Nzema ɔ? Boni yɛɛ ɛlɛkɔ zo wɔ Nzema ɔ? Boni? Na yɛ gyima wolɛ ɛka mɔɔ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo la, yɛ nwo yɛ alɔbɔlɛ. Gyima wolɛ ɛka mɔɔ vinde Nzema azɛlɛ ne azo la, Nzema anwo yɛ alɔbɔlɛ. Duzu ati ɔ? Bɛhola tendɛ. Bɛsulo kɛ bɛka a bɛaye bɛ gyima nu. Ɛti bɛngola ɛka. Yɛɛ bɛlɛsisi Nzema ɔ. Yɛɛ Nzema mgbavolɛ nee mbɛlɛra ɛlɛnwu amaneɛ. Nzema mrada nee mraalɛ ɛlɛte monle. Nzɔne ɔ? Queen of Nzemaland, medi nyane kpalɛ memaa me sua zo Nzema. Na Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la, Nyamenle yila wɔ. Egya, egya kpalɛ, ɛradane kpalɛ, mɔɔ te nyane memaa. Na sɛ wɔamma a, anrɛɛ Nzema, anrɛɛ kenle bie, yɛ Nzema ɔbado yɛ la. Anrɛɛ yɛ Nzema ɔbado yɛ la, anrɛɛ yɛde kɛ deɛ Annor-Adjaye nee Ross-Jackson badɔne azɛlɛ bɛava bɛamaa Akufo-Addo. Bɛyɛ biala kɛ bɛfa ezukoa bɛabɛbɛla wɔ. na ɛ nee bɛ adwenle ayɛ ko na bɛadɔne Nzema a, ɛradane kpalɛ, Tumivolɛ Awulae Kaku Aka, Nyamenle ayila wɔ. Na ɔmaa ɛ nye ɛhyɛ. Na ɛpele ɛmaa Nzema ɛva ɛdanlɛ kpalɛ ɛheda. Nzema bɛmaa yɛdendɛ o, na sɛ yɛandendɛ a bɛbava yɛ ngrande bɛabia bɔna. La famille Nzema, on doit plus s'éteindre, on doit parler. Abusua Nzema, bɛmaa yɛdwazo na yɛdendɛ. Bɛmaa yɛdendɛ tumi zo. Na nzisi mɔɔ bɛlɛsisi yɛ la, zolɛ pɛ. Na bɛmmaa wɔyɛ kɛ asɛ bɛlɛforce yɛ kɛ yɛdendɛ. Mɔti anwosesebɛ biala ɛnle nzɔne ɛnle nu a. Yɛɛ bɛmaa yɛdendɛ wɔ yɛdayɛ mumua ne yɛ ahonle nu, yɛ pɛ nu. Yɛmaa bɛnwu ye kɛ nzisilɛ ne, yebo zolɛ. Bɛ diema raalɛ, Queen Elizabeth yɛɛ bɛde ɔ ne la. Melɛsɛlɛ me diema alɔvolɛ mɔɔ follow me la kɛ, sɛ ɛtɛ subscribe me YouTube channel ne a, mebazɛlɛ wɔ. Ɛlɛnea program ne a, ɛbanwu kɛ ɛ sa fama zo bɛhɛlɛ subscribe ne wɔ ɛkɛ, bɔ zolɛ. Dɔne ngetinli bie ɔdaye ɔbara, ɔdaye noko bɔ zo. Amaa debie biala mɔɔ mebayɛ la, ɛ sa aha ye na wɔadie bie, anzɛɛ wɔanlea bie, na wɔava maa kpalɛ mɔɔ ɔwɔ nuhua la. Na mebala me alɔvolɛ amuala kɔsɔɔti ase. Menli mɔɔ follow me wɔ TikTok, Facebook, YouTube, Instagram. Nyamenle ɛyila sonla ko biala na ɔdo ye ngoane nu. Kenle fofolɛ, eza bɛbade adiema Queen of Nzemaland ane bieko. Nyamenle ɛyila bɛ, mehela bɛ.